anak usia 5 tahun, diminum 3 kali sehari, 1 sendok makan 5 ml ya Bu. Bu, obat ini ada efek sampingnya. Efek sampingnya itu mengantuk dan mulut kering. Jadi saya sarankan anak ibu harus minum obat ini mampu istirahat dan banyak energi ya Bu. Nah, jadi kan Bu, kalau misalnya anak ibu sudah melakukan suatu medikasi minum obat ini selama 1 minggu, tetapi batuknya belum reda ataupun belum sembuh, saya sarankan lagi ibu harus berkonsultasi langsung ke dokternya ya Bu. Nah, ada yang bisa saya bantu lagi Bu? Enggak Mbak, saya rasa cukup. Terima kasih untuk informasinya ya Mbak. Baik Bu, ini untuk harganya 20.000 Bu. Uangnya Mbak. Ya Bu, uangnya pas ya Bu.